Jeg doméng, Ayah. Banjar ijané kén kadéné. Jeg natuk bayuné. Wah. Love you, Kak. Dong, love you. Aja. Aja. Ini. Yang terhormat ibu-ibu dan bapak-bapak yang saya sayangi. Jeg doméng dadi pragina. Batis ngejer. Tangkah natuk. Sing nyidang ngomong apa. Ada. Tiang nyama besik. Méong, pesuang bani, Ong. Woi. Jeg ngelah nyama, jeg kis-kis age pesu. Iya. Minggir, minggir, kerauhan dika kerauhan. Mih Ratu, tawang ci nak mabalik dini. Sing. Ah. Sing. Onyang uli selat mabalik né. Selat jalan ada mabalik. Selat tembok ada mabalik. Selat pangkung ke sing ada, Bli. Selat pangkung. Ci betul. Tinggi-tinggi, Jang. Ah. Tinggi-tinggi. Iya. Tinggi-tinggi. Apa udah gitu? Sing tejang sing tawang sih. Iya. Wéh, cucun di dompél itu. Kau mana Bardani? Nah. Nah, mundur kan. Eh, cucun di cuki, Bo. Apa catet lima itu? Sing ada apa? Bah. Wéh, penguruk. Wéh, pandai. Ilengan, botai, Bo. Botak. Parab né tuh. Hah? Parab né. Parab né botak. Oh. Eh, gundul, Ibu. Gundul ada Cina. Sing. Man. Ada cang. Ini ada Cina. Titik. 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 Adan jelema udah. Sing. Adan tanda. Apa? Tanda. Tanda. Tanda pengenal diri. Ini jero mangku nih, Gus. Ini Pak Kaum. Kita tahu, anjir. Nak kaum ya. I Lanying ada itu. Gedé ya. I Botak, I Lanying, I Germong, soleh-soleh ada mau ada di Tataki. I Germong, bapakné tawang sini adané. Nyén. I Lamo ada. Ané ngaé usak-usak. Adi usak-usak, anjir. Bos gedé bolongné. Apa nih? Bolongné gedé. Bolong apa nih? Bolong petén basah. Banyol. Banyol gedé, jauh. Eh, Pulau Bali. Coba dia aja mau apa kan ngapa orang Pulau Bali kan sih? Pekak cang si Pulau Bali. Apa? Ini nih si Pulau Bali. Pekak, pekak, pekak nyén, pekak. Tompel. Bukan tompel. Ini mesti tompel yang gedé. Tompel. Peta Bali dah, peta Bali. Apa misi dinin kaji ya? Peta Bali. Peta Bali apa? Bulun singkokong. Woi, nak pinget adané tuh. Pinget. Au, bidang sangka. Angin. Angin apa ulung tadi? Tak tahu itu mau angin. Angin puting beliung ulung. Eh, angin puting beliung tak? Gitu. Bentuknya ulung tuh. Beh, mati nih. Bocor senior mati. Nyén senior. Kakak, Bu. Nangut. Meong. Apa ulung sing resek? Angin, Bu, ya. Sing. Man. Apa ulung sing resek? Pas. Apem. Apem. Oh, coba apem ulung sing mau resek. Engké nyak. Ah? Engké nyak. Gitu. Yén ulung di plastik ngresek. Eh, ini orang apem, orang apem. Ya, blok dia blok, sing masuk ketiban. Mémé alé ulung mo. Lanang jangku di jumah. Dia tuh jenik tuh. Apa ulung sing saya? Oh, ulung plastik tuh ngresek, oh. Ngresek, tas resek tuh. Nah, apa ulung sing resek? Biu. Jadi uli. Adi, kenapa? Nak diuli ulung sing resek. Jadi uli ulung. Ci cuma lengah, Ci. Eh, nyaman Ci bebeling nih. Eh, ukurannya kita ini orang. Tak sing dulu latihan soalnya. Apa nih latihan Ci orang, eh? Ke mata senang jangan ini. Buntu tak jangan buntu. Eh, sangkal kelas sing ngaji pengcara nanang Ci botak ada. Nanang cang, eh, mundur ke. Eh, kurang nang Ci beling, oh. Ijo.